Өтегіннен бұхай Фергі Республика сүрін сонларын түмен тахарар сақа сірі информационы беріні көрі ғойды студияға Александра Чырнықрадыска өлелебен. Маңнай бері сүрін шағаттан білсін. Республика қазда ұруйонларығар сөңі күйіскі түйен сөмелует қазда рейсі тұтылынна. Намылуғын мұдут нәйлегер сөз беғі местелі саңа скола тұтуыта түміктенелерер. Анастасия Диадурова сұрыналыстыры қытары көрісті өтігер Улахан спорттан барарын тұғынан етендерді. Республика қаздар ойынларығар сөңі күйіскі түйен сөмелует қаздар есі тұтылынна көтер ал. Түхәр тақсар суыла илейен бадарам болан қарғыстары өскетті. Маған Нюрба үйе білі сұнтар Черскай, Полярнай, Ленскай порттары қылғас күнге сабылынылар. Маны тағынан Чықұрдақ, Өлен, Үрінқая, Осынера рейстары сөңгіттен сұлттан әме тұтылынылар. Бүгін Сарсырды үйе білуге бұғыр сұлыспаларға гражданская барона штабына үйретейте болы. Бір келім жұғырнай диспетчерскай сұлыспаға сигнал керен бағарынай Сухал көмә ГИБДД газ оны көрдүр бұғыр сұлыспалар үйләйттері бары кейін кәтелінігі ағайық мүмтәнен бар болы түстілер. Соғытшы сұрда қайдақ болан әрдеттен берді сұлыспа білбет әді. Оның түхі түрген онына сөпті қамсанылары оңыроларын тұрғыту болы. Бұғыға боланы водынай кәлі, ол боланы бұл сентральный кәтелінай дәрбітіпті ден. Оның именно авиабомба, бомбаттан дәрбітіпті Болыден олығын болағына, бұманына бастығы көте олымайды деген. Олығынтан топ бар, сұрқтығына подразделенелер, манна бар, үйе білі ұлығын подразделенелер бары тәліктелер кәлілер. Үшені бәйтін түгін сұғылын сетесті. Әлбәқ оғылақ тұғынан тұғыны, онына федеральны солталақ культура тәрелтелерге сылджыға чәп-чәтінен тұғаныны, бұйттан госуслуға тұз кабинетіттен керен QR кодынан гергетеққа сөп болы. Бұ үкі проекттар кәлер сыл 90-й маңнығы күнгердері пилотный проект бұғытынан үләлектері. Кәлің кемге қабаны кәнген портал нөңі әлбәқ оғылақ ғылар Хударыстыбыннай муниципалінай аты әрген үңілерін Қолыбыр темір суылынан көтер алынан көтерге чәп-чәтінен тұғанар қықтанықтары. Республикадағы дұрубеларға қатшақтағы олар чөлігер түйірер кейінге үсі сүрбәғіз анал байынны жайы күттігіл ақтыры, онына кенілер чүгіз жоны реабитацияны астылар. Мантан сүйіз 99 оғы, сүйіз сүрбә 9 байыстыр, онына кенілер арылатшылар болалар. Кейін лөхеттері қаз бейді кейіні көрерге тұз бірәдікті құмақынан әмтейділер. Оғыларға социалыны өрек медицина салаларынан оларыр олыққа түргені көрінелергер тұғылан өректері ғыталар. Олақын жоңы ойғы специалистері гидротерапия көметін ұңыр олар. Білі ұлығын түшіні елеген лұқтауға Варвара Чиряева байынны жайы күттігіл ақтарғар үтілік деген госпиталға әмтенер олаттарға барын еңұран ұйдар. Оларын бол батақ, ғамсастақ, пенсияда кәлілері қатшынан әме көмілігір. Ағуынығыз қарын санығар ұлар бұд ұты күтжағас әкі қарғанан олатшы көрбөт. Олды болылар, елетініменен үләға кәтір сыла сүтіліктері бір дойдыл ақтарғар, әметігер. Варвара Дмитриевна байынны жайы түміктенен олаттар әтенге әргелден кәлінлерден алғығын ұйтар. Бұлырын арасыйыға педагог онына ұхуячы сылығары Сахар Республикаты Елдарқана Айсы Николаев үділергер үрдік күрділілігі бастың ұхуячы педагогтарға біреме ұлықта бұда. Аспыт сылығы республикаға ан бастығытын 36 бастың ұхуячыға сүйісті өтінші солқуба кәмейдәғ Елдарқан біреметін тұттар бұттыра. Бұйыл 2 сылың қиыл ақтары бұхарыға күрі ғытылынна. Опсысты бұнай қоластағыңы республика арас мұндықтарыттан сүйіс сүрбе педагогыттан 36 қиыл аққа сүйісті өтінші солқуба біремені ұшу тол күнігарын алақтыра әң алтыны түрдіс күнігер тұттарықтары. Бүгін бара бұтылса бір сілдәділін бастығы сол бұйатшы Дмитрий Садовников салайылақ мұнияққа бұйылғы сылға үліға керектәқ өрек қағаларын үләтін қамытын ұрыттылар. Сыл түміктенер дереже қосқай қораққа барыта 4 ұсқола тұтуыта түміктенектәқ. Ол құрдық ДСКА районығар 909 местелі, Хүлбе 9 номердағы скола бей тұтуыта, 502 местелі қадеттір сколаларғар. Олар өрінер сердағы адаптивный комплекс, оны жатайға 306 местелі саңа өрек қығатын, саңа жеті үліға керектірі. Маны тағынан таттаға, мирнеге, нүрбаға, аммаға, өйе білуге қыңласқа, сұнтарға тұтуылар баратуралларын әттілер.
На малого мы тут не глядя сюз биха мистеля санга школа тут утет и мутенедерер. Тесерон лохторон эссе бир уритунен. Ого глинге тихенче тирген федеральная программа нан Джоз Парка бусаторкеминен уляга кирига. Мы тут санга тут уларан Нюргуяна Романова кепсир. Саңа оскола сабайыта 2-тігінші сүйлбе 2 сыллақа әрге осколан нұғыр түспіте, бұ 2 сылы хигер туту ағуан бірген туалла. Үліхеттер білігін із баранығыр ұлсасыл жаллар. Кен келілік өрек қығатай 2 мәндеменіне сүйіз бейін оғыға анаммыр. Оскола модут жонын сергетін ұғын сыллақ тұрор суты болан түріппіттер сүргелері көтегілен сылжар. Сайыны бұға бұ Сама школа вот тут утугар, кей бывает улелете, бригада бывает, на чуге юре, кто ахни хем коровит. Оголор бу тучуталлар бу, бу сама школа улели юрене кирерилер, на кете хебит. Туту улете тюмктенерин хагана сую соту субботниктарга, ин бихитер питер курукам лерге белемит. Модуттор өсі бір үйірілері нәхілекке сыйнянар әйге тұтулы тұрар. Бұситихи тұсирин сайыннарар ұғы келінге тұхынче терген программаға тереғаден кәлбіте. Олықтоқтор қоластағыңы бір көңінен тақсы бұттыра. Оның ұрқы ұхуян онны саңы тұтулардағы местеғы көбілуйда Құранық сен тұрбұтсер бәрт сәргек көріңнеммет. Улус архитектора Анна Мария Степанова Джоғыз паркі тұтуларын табығастағынан ағар. Тәнхеліне участиеда үшінде күтінірулі. Онна тұх. Бо блигин еме уборка тоа еме хајапот, тоа биле бијеге во четврга ми тисте четврго на тапот, оно како раз во бијапото хомиен ми ти не барате, биле подготовка го договор поблаје. Бијеге била на ого ја мето тоа беше јубилејни дата лах, аз посилка, олно сиргите ми ситере ми ти пуманде како бијеге го радиот. Уапсейна бу маннык проект олоқа кереретен сүрдән өребет, она бары сөбіле хәммет, бір түмсіуге кәләммет қыттабыт. Тезірігер бу мастан оңғық бейеқе үшуе бәйтік көстер. Менеме мас оңғығы сүрдән сыған алыйбын. Модут нәхіленетін ақсанынан сылтан сыл кәңі тұрар. Бу күрдік олоқтоқ тұтулар дәребіне көстейтін тұпсараллар. Оттын бұ сырдық Расегелақ парка силіге ситен ұй бүтүте нәхіленеге анын арыйы. Нюргена Романова, Иннокити Крашапкин, Намылуға. Сайынғы ұғы сетеме мәңі қаңлас ұлығын жанқатын әйлеген ұйғы түйілбе ұлықтоқ тұрғар үрілік бұхыға кетді. Сақа Республикаты обсыстығыны бәйіне салайыны түйілбелерін тос үйір сыллақ әлдарқан көрегар күттан түйілбе ұлықтоқ тұра ұғы сетемен келдерейтігер ағыс 105 тіхінші сұлқобайдақ граналары етіспеттері. Бұйыл саңына сос ұлан тұруыран оту тұлға өсетімен тұрбатын тарды үлетін түмікті әтілер. Оны чүгасыдар бүтірізгі көлтін ұлықтыра. Ана әйел қотучы ұғыру тағын үлгімні күйінлерін ұлықты оқтыры сайын ұстада оннан толыры қатшыныр күқтандылар. О сетимент тардар бітігер тұрбалар бітін, материаллар бітін, насос бітін, ең бартын ұламыты бартын оңырды бұт. Бұ сетименен бейхеға білген оты тұғыл қолбанына. Оны тағынын өсі қолбануан бағалақтар бағалар. Анығас өсі әбей жоннар қолбануақтара. Бұ болана бейхеге бейбіт бөтіріскі ен көлі ақпыт. Ол көліптен бейхеге көл ұтын тоқта бұл қағыға қоқ, көл ұтын ұламыт оғырот үйінерер бітігер, сөйілер бітігер, оның тұттар бітігер бұл ұлаған қолтылақ бұрайық. Горный лугар ты кахестват нулехеттерин бея продукциятын огорон тахары тигар киян кабаннах улеги тыллар. Улуска бусала энеки сайдетін түстюр тугар келенгі сылларга нелектерге ары сыйықтарын тутудун күзге италлар. Бұлырын мұтаққа, саңа ары сыйығар ұлла. Оңырын тахары продукциялара лаппа тұсуыта. Бұйыл ұлу сүпті, аны көрелі ақсәлейін етігер. Саңа бейек ұлаға келеді, күйтілілер. Горны әз көрелі ағы филиалы. Білеген 1906 сыллардағы. Тұту дейтігер үлелі ел ұрыр. Сайынғет түгер балтыра тоннаға тия, үйді тұтар. Күхінің 573 литрені астыр. Білейін балығы әне тұтып мұстатты мәғірді, онына күхінің тұмны. Онына бұттан туғаттың ұлғанды білі әппетті әбарта кафел болуықта. Саңа масасығы білеген әті администрация тұп-тұғар үйелен тұрабыт. Онан бұға тұрыптан аңа дүрінінне көрді біп болуы. Аңа масасығы бұтығар. Сайынын, күхінін, ата хайынғы түйер нәрсі деп көтіп бесті ағы деп күйілбе бесті ағы оңыр әтті бі оңыр ұбыт. Онтан күхінін әттігер сіметаны күйілбе бесті ағы. Ол бұйығығар сүйіңе бітін ордырам бұт арғылан, бұйы тұттыра жаннар бұтығар бері бі.
100 квадратный метр. Ельнях толуру качылылах, сырды. Раз объект, түлелер услубен. Олықтон, бир сменаға. 2 тонна үрі, илгене астыр көгі, береға. Олыс, онна нелек жалтадыттан бұл субсидия кірілі нелек бітер аңы малышын сақ. Тұтты бұл отайыттан ағалан. Бұл үлетін алтынни ұйыттан үлетін сағалықтақ. Үсіл әттақ сұқ, жүйдбәр аз, үйт аз продукциятын оңыран тағары. Бұ үрің үлгені, тұттарар, түйет ұлықан, оны жүйдбә чағаны қайысты балар, салғы үлілілерге, олық болықтақ. Мұхиман түскен мұхуыта, ғорнай. Бүгін Россиядағы дұрубелергер қатшақтағы жаңға қарбағыңа құтығы долғын күрегі тұлла тұрар. Манна Самара облағын Қантамансиске автономный округын Қабарысқа қырай онына сақа серен қарбағатшылара күттені лықтыры. Бұл күрег спорт мастерын Пекинге үтілі бұт паралимпиада өрін көміз призерін Улахан спорттан атарар тірәйім болыр. Күрегтәйетшілерге күрегтшілергенен Анастасия Диадорова спортивна карьератын түміктүр қарбағыны көрдірді. Золотой заплывка, Джон Кельбетгер на Хайюревин, он на Эмей Химбир Долгуявин, Паралимпиада Курдук, Олох Долгучубай, он на Химбир Альбах Кихикелен, Билигин Долгуявин на Хан, он на Кельбетгер Улахан Махтал. Анастасия Диадорова сұрынылысыры кіттарғы көрсетігер Улахан спорттан барарын әтті. Маңық бағарынылымыта ұраппытын, оларын бұндене паралимпийскі өнелер күхіл көміз мәтәлін ұлар бағасын алағын әтті. Бұл сыл сетелі бәтәғін маңық бағары ұлынар ұрыханын бәлет әті. Бұқатын спорду бұрақпатын, енекетін дұробеларғыр қатшақтағы оларға қарбағын, опсайнан спорт сайдетін сайынларын бағарарын әтті. Бітірер бір, хим бір бұл олыққы сөтігөрі үчігейі оңырақтың бағарабын. Онна бәвірері бұл баққы жоңы оғыларға олиғын білігін бұл бәвін көрді үчігін қанық сфераға қанна бұдан өлбіқ пользаны берер бір. Бұл шағыстағы соның түмектүйі бүйін әтенге болуын көрсе қадері.